Señor Dios, creador de todas las cosas visibles e invisibles, fundamento de toda vida y fuente eterna de dignidad, me presento en este momento ante ti para derramar las palabras más íntimas de mi corazón, clamando, suplicando, rogando por la dignidad de cada ser humano sobre la faz de la tierra. Ante tu majestad santa me inclino con reverencia, reconociendo que todo lo que existe fue hecho por ti y para ti. Cada vida humana es una obra maestra de tus manos, una expresión de tu amor infinito, un reflejo de tu imagen sagrada. Tú nos creaste a tu semejanza, oh Dios, y por eso cada ser humano lleva dentro de sí una huella divina, una chispa de eternidad, una dignidad que ninguna fuerza del mundo puede borrar ni destruir. Ningún nacimiento es un accidente, ninguna vida es insignificante, ninguna persona es desechable. A tus ojos, Señor, todos tienen valor, todos tienen un nombre, todos tienen un propósito. Sin embargo, cuánto duele ver que ese valor innegociable ha sido ignorado, ultrajado, reducido a cifras, mercancías o estadísticas. La dignidad humana, que debería ser el fundamento de todas las leyes, de todas las relaciones y de toda civilización, ha sido muchas veces pisoteada como si fuera polvo sin importancia. Padre Santo, clamo a ti por las multitudes que viven en las periferias del mundo y de la existencia, sin acceso a derechos básicos, sin reconocimiento, sin voz, sin esperanza. Mira a quienes nacen y crecen en medio de la miseria, el hambre, la violencia y el abandono. ¿Cuántos rostros humanos son invisibles ante los ojos de la sociedad? ¿Cuántos cuerpos son ignorados porque no producen, no consumen, no sirven a los intereses de los poderosos? Pero a ti, Señor, nadie se te escapa. Tú ves incluso al más pequeño de tus hijos, tú escuchas el más silencioso de los clamores. Y por eso vengo a suplicarte, restaura la dignidad de tus hijos humillados. Levanta a los que han sido rebajados. Exalta a los olvidados. Manifiesta tu gloria en la vida de los despreciados, para que el mundo reconozca que cada ser humano es sagrado. Señor, ablanda los corazones endurecidos de aquellos que miran a los demás con desprecio. Abre los ojos de los que viven en la comodidad y la indiferencia, para que vean el sufrimiento del hermano como un llamado a la conversión. Despierta a quienes duermen en los palacios del privilegio, para que bajen a las calles de la realidad y reconozcan ahí los signos de tu presencia herida. Enséñanos, oh Dios, que la dignidad humana no depende de la riqueza, del prestigio, de la belleza o del poder, sino del simple hecho de ser tus hijos amados. Que podamos ver en cada rostro humano, ya esté arrugado por los años, marcado por el dolor, o determinado por el color de la piel, tu imagen viva. Dios de la vida, suplico por todos los niños y niñas cuya dignidad es muchas veces negada desde el vientre materno. Que cada criatura sea recibida con ternura, protegida con esmero, amada con fidelidad. Suplico por las mujeres, que todavía hoy enfrentan violencia, explotación y exclusión solo por ser mujeres. Que sean respetadas, valoradas y honradas como hijas dignas del Altísimo. Suplico por los ancianos y ancianas, a menudo abandonados y descuidados en una cultura que idolatra la juventud y la productividad. Que sean reconocidos como fuentes de sabiduría, como raíces vivas de la historia y de la fe. Suplico por los pueblos indígenas, los afrodescendientes, los pueblos originarios y tradicionales, cuyas culturas son despreciadas, cuyos derechos son violados, cuya existencia es amenazada. Que su dignidad ancestral sea respetada, que su voz sea escuchada, que su presencia sea celebrada. Oh Dios, también vengo a suplicarte por los pobres, por quienes viven en situación de calle, por los hambrientos y sedientos, por los migrantes y refugiados, por los desempleados y los desesperanzados. La dignidad humana no es compatible con el hambre, con la miseria, con la exclusión. ¿Cómo puede ser humano un mundo donde unos tiran la comida mientras otros mueren de hambre? ¿Cómo puede ser justo un sistema que acumula riquezas en pocas manos y deja a multitudes sin techo, sin salud, sin educación, sin dignidad? Señor, que una santa indignación nos despierte. Que no seamos cómplices del silencio, de la omisión o de la frialdad. Que luchemos por la dignidad de los pequeños con la misma pasión con la que defendemos nuestros propios derechos. Que las leyes de las naciones se inspiren en la dignidad humana, y no en el lucro ni en el poder. Que las políticas públicas prioricen la vida de los más vulnerables. Que los tribunales juzguen con justicia, no con favoritismo. Que las escuelas enseñen el valor del ser humano antes que cualquier otra cosa.
Que los medios de comunicación no propaguen el prejuicio, sino la verdad y la empatía. Que la Iglesia, tu pueblo, sea un signo visible de la dignidad que viene de ti, y nunca un instrumento de exclusión. Que en cada templo, en cada hogar, en cada calle, se proclame con fuerza, toda vida humana es sagrada. Padre, enséñanos a ser promotores de la dignidad del otro. Que en nuestras palabras no haya desprecio. Que en nuestros gestos no haya violencia. Que en nuestras decisiones no haya egoísmo. Que en nuestro modo de vivir se vea claramente el respeto por la vida, el cuidado del prójimo, el reconocimiento de tu amor en cada ser. Ayúdanos a formar una nueva conciencia social y espiritual, basada no en la competencia ni en la apariencia, sino en la solidaridad, la empatía y la fraternidad. Señor, que nadie más tenga que clamar por dignidad. Que llegue el día en que todos puedan vivir con respeto, con seguridad, con reconocimiento. Que venga tu reino de justicia y paz, donde cada lágrima será enjugada, donde cada vida será valorada, donde el lobo habitará con el cordero, donde ya no habrá opresión, ni exclusión, ni humillación. Mientras ese día llega, sosténnos en la esperanza. Danos fuerzas para seguir luchando, incluso cuando el mundo parezca sordo. Danos fe para creer en la victoria de la dignidad sobre la barbarie, de la luz sobre las tinieblas, de la vida sobre la muerte. Recibe, oh Dios, este clamor por la dignidad de cada ser humano como una ofrenda sincera delante de tu trono. Que esta súplica toque tu corazón y mueva los cielos a favor de la tierra. Y que por tu gracia seamos transformados de espectadores pasivos en protagonistas de tu justicia. Así oramos, confiando no en nuestros méritos, sino en tu infinita misericordia. Oh Dios eterno y justo, Señor de la libertad y defensor de la equidad, hoy me postro ante tu santidad para suplicarte por una justicia verdadera, una libertad auténtica y una igualdad plena para todos los seres humanos. En esta oración, que brota desde lo más profundo de mi ser, elevo a ti un clamor que no es solo mío, sino de millones de voces que han sido silenciadas por la opresión, ahogadas por la desigualdad e ignoradas por sistemas que perpetúan la exclusión. Tú, que eres el juez justo, que no haces distinción entre personas, escucha este grito que atraviesa siglos y fronteras, el clamor de los pueblos, de las naciones, de los corazones que anhelan un mundo más justo. Señor, mira con compasión este mundo lleno de heridas profundas. Heridas abiertas por la avaricia, por la injusticia institucionalizada, por el racismo, el machismo, la homofobia, la xenofobia, la intolerancia religiosa y tantas otras formas de exclusión que niegan la igualdad que tú sembraste desde nuestro origen. Todos fuimos hechos del mismo polvo, todos respiramos el mismo aire, todos sentimos dolor, todos soñamos, todos necesitamos amor, dignidad y libertad. Y sin embargo, Padre, vivimos en sociedades donde unos pocos gozan de todo, y muchos sobreviven con casi nada. Donde el derecho es un privilegio, donde la justicia se compra, donde la libertad se concede a algunos y se niega a otros por el color de su piel, su clase social, su país de origen o sus ideas. Dios de justicia, levántate a favor de quienes sufren bajo el peso de la injusticia. Mira a los niños que crecen sin escuela, sin techo, sin alimento. Mira a los jóvenes sin oportunidades, cuyos sueños son enterrados en barrios olvidados por las autoridades. Mira a los trabajadores y trabajadoras que entregan toda su vida al trabajo y reciben a cambio salarios injustos, jornadas agotadoras y ninguna protección. Mira a las mujeres que enfrentan cada día el machismo estructural, que son desvalorizadas, agredidas, invisibilizadas. Mira a las personas negras e indígenas, pueblos que cargan siglos de esclavitud, despojo y exterminio, y que aún hoy luchan por existir con plenitud y dignidad. Mira, Señor, a los migrantes y refugiados que huyen de guerras, del hambre y de la miseria, y encuentran fronteras cerradas, desprecio y violencia. Mira a los encarcelados sin juicio justo, a los pueblos ignorados, a los ciudadanos marginados, a quienes caminan por la sombra porque la luz de la justicia nunca los ha alcanzado. Padre, te suplico por una justicia que no se doblegue ante los intereses de los poderosos. Que no sea una balanza inclinada por el dinero, sino una espada firme, recta, valiente. Que los tribunales actúen con integridad, que los jueces se mantengan fieles a la verdad, que la justicia no sea rápida para los ricos y lenta para los pobres. Te clamo también por una libertad real, libertad de expresión sin miedo, libertad de culto sin persecución, libertad para vivir y amar sin discriminación.
Que nadie sea encarcelado por ser diferente, por pensar diferente o por luchar por sus derechos. Que la libertad sea la tierra fértil donde florezca el respeto mutuo, el diálogo y la convivencia pacífica. Y clamo, Señor, por una igualdad verdadera. No una igualdad superficial que ignora las diferencias históricas, sino una igualdad sustancial, concreta, que reconozca las heridas del pasado y actúe con decisión para sanar. Que las políticas públicas estén orientadas a la inclusión. Que los derechos humanos no sean solo palabras en papeles, sino realidad vivida en las calles. Que no existan más escuelas para ricos y escuelas para pobres, hospitales de primera y hospitales de abandono, transporte digno solo para unos pocos y condiciones infrahumanas para la mayoría. Que se rompa el apartheid social silencioso que muchos consideran normal. Que nadie tenga que justificar su existencia ni mendigar respeto. Señor, transforma los corazones de los líderes políticos, de quienes hacen las leyes, de los jueces, empresarios, educadores y todos los que tienen poder de decisión. Que no se muevan por ambiciones personales, sino por el bien común. Que escuchen el clamor del pueblo, especialmente de los más vulnerables. Que tengan valentía para enfrentar privilegios injustos, aunque eso les cueste popularidad. Que sean sensibles al dolor humano, no solo a las cifras. Enséñales, oh Dios, que gobernar es servir, que legislar es proteger al más frágil, que juzgar es restablecer la equidad. Y enséñanos a todos, Señor, que la igualdad, la justicia y la libertad no son favores, sino derechos que brotan de tu voluntad. Despierta también en nosotros, tu pueblo, un compromiso real con la justicia. Que no seamos indiferentes ante el dolor del otro. Que no nos acomodemos al privilegio mientras millones luchan por sobrevivir. Danos ojos abiertos para ver las estructuras que generan opresión, manos dispuestas para actuar, pies ágiles para caminar con los que luchan, y corazones ardientes de amor por tu reino. Que nuestra fe no sea pasiva, sino transformadora. Que no nos limitemos a orar, sino que vivamos lo que oramos. Que seamos una voz profética, capaz de denunciar la injusticia y anunciar la esperanza. Oh Dios, renueva la esperanza de quienes han dejado de creer en la justicia. Fortalece a quienes llevan años luchando sin ver frutos. Consuela a los que han sido derrotados por sistemas opresores, y enciende de nuevo la certeza de que vale la pena seguir, porque tú eres un Dios que ve, que escucha, que actúa. Aunque el mundo se cierre en egoísmo y violencia, tú permaneces fiel. Tu palabra no falla. Tu justicia jamás será derrotada. Que venga tu reino, Señor. Un reino donde el humilde sea levantado, el hambriento sea saciado, el oprimido sea libre y la justicia fluya como un río. Un reino donde los derechos humanos no se negocien, sino se respeten con reverencia. Un reino donde la verdad camine de la mano con el amor, y la libertad con la paz. Un reino donde todos tengan un lugar, un nombre y una voz. Recibe esta súplica, Dios mío, como una ofrenda sincera. Y haz de nosotros instrumentos de tu justicia. Úsanos para construir un mundo nuevo, donde la justicia abrace la libertad y ambas habiten con la igualdad. Que seamos, en tu nombre, sembradores de esperanza, defensores de la dignidad humana, testigos de tu reino. Todo esto te lo pedimos con humildad y confianza, por medio de tu Hijo Jesucristo, nuestro Señor. Señor Dios de compasión y misericordia, refugio de los afligidos, defensor de los humillados, amparo de quienes ya no tienen fuerzas para clamar, hoy vengo ante ti, con el alma de rodillas, suplicando con todo mi ser por los oprimidos y perseguidos del mundo. En este clamor no hay solo palabras, hay lágrimas, hay dolores compartidos, hay heridas que aún sangran. Oh Padre, tú que ves lo que ocurre en lo más íntimo de los corazones, tú que conoces la angustia de cada alma herida, escucha esta súplica. No permitas que el sufrimiento de tus hijos pase desapercibido en el cielo. Inclínate, Señor, para oír el clamor de los que son aplastados por el peso de la injusticia, de la exclusión y de la persecución. Clamo por todos aquellos que viven en realidades de opresión, sean visibles o disfrazadas. Por los que viven bajo dictaduras crueles, donde la libertad es solo una ilusión, donde una palabra puede costar la vida, donde el miedo se ha convertido en el único compañero fiel. Por los que son perseguidos por su fe, por su color de piel, por su origen, por su cultura, por su orientación, por su resistencia pacífica. Señor,
¿Cuántas voces han sido silenciadas por armas, amenazas, censuras o desprecio? ¿Cuántos son atacados por simplemente existir, por defender la verdad, por negarse a arrodillarse ante el mal? Padre, intercedo por los pueblos indígenas, cuyas tierras son invadidas, cuyos bosques son quemados, cuyos ríos son contaminados, cuyas culturas son marginadas. Ellos, que siempre cuidaron de la creación con respeto y sabiduría, hoy son tratados como obstáculos para el progreso, cuando en realidad son guardianes de la vida. Bendice a los líderes de sus comunidades, protege a sus ancianos y guerreros, y dales fuerza para seguir resistiendo. Que el mundo aprenda de ellos a vivir en armonía con la tierra, a respetar los ciclos de la vida y a honrar a los antepasados. Clamo también por los pueblos afrodescendientes, que incluso después de siglos de esclavitud, aún cargan con el peso del racismo estructural. Señor, ¿cuántos hermanos y hermanas aún son juzgados por el color de su piel, impedidos de soñar, forzados a demostrar su valor una y otra vez? ¿Cuántos jóvenes negros son asesinados en los márgenes de las grandes ciudades sin que nadie responda por ello? ¿Cuántas madres entierran a sus hijos asesinados por la violencia del Estado, por la negligencia, por el odio escondido? Levántate, Señor, en favor de la justicia. Que la sangre de los inocentes no clame en vano. Que la memoria de quienes cayeron en la lucha por la igualdad sea honrada con acciones concretas. Que el racismo sea reconocido, combatido y desmantelado. Suplico por los pobres, por las personas sin techo, por quienes tienen hambre. Por aquellos que viven en las calles, en chozas, en casas improvisadas, expuestos al frío, a la lluvia, al abandono. Señor, ¿cómo puede haber tanta abundancia en algunos lugares mientras otros no tienen ni pan ni refugio? ¿Cómo podemos llamarte Padre si no reconocemos a los pobres como nuestros hermanos? Que las estructuras sociales y económicas que generan tanta desigualdad sean cuestionadas y transformadas. Que los bienes de la tierra sean compartidos con justicia. Que el hambre, oh Dios, no sea más el destino de tantos, sino un recuerdo del pasado superado por el amor. Clamo por los migrantes y refugiados, hombres, mujeres y niños que lo dejaron todo atrás huyendo de la guerra, del hambre, de la persecución. Muchos caminan por desiertos, cruzan mares en embarcaciones precarias, enfrentan fronteras hostiles, con la esperanza de encontrar un lugar seguro. Pero muchas veces encuentran muros, humillación, explotación, xenofobia. Señor, tú mismo fuiste refugiado en tierra extranjera cuando, siendo aún niño, huiste con tus padres a Egipto. Tú conoces el exilio, la huida, el dolor de abandonar el hogar para sobrevivir. Por eso, protege a los migrantes, guarda sus pasos, inspira a las naciones a acogerlos con humanidad y dignidad. Que nadie sea tratado como ilegal, porque ninguna vida está fuera de la ley de tu amor. Intercedo, Señor, por aquellos que están presos injustamente, condenados sin defensa, encarcelados por luchar por la justicia. Por quienes fueron silenciados, torturados, asesinados por atreverse a levantar la voz contra el sistema. Por periodistas perseguidos, por defensores de los derechos humanos amenazados, por mujeres valientes que denuncian abusos, por líderes comunitarios que enfrentan al crimen organizado. Por jóvenes que marchan en las calles clamando por un mundo mejor. Dales valentía, Señor. Sostén sus vidas. Que sus voces no se apaguen, sino que resuenen cada vez con más fuerza. Que el cielo se una a sus causas, y que la verdad, aunque aplastada, resucite con fuerza invencible. Padre, clamo también por los enfermos olvidados, por los ancianos abandonados, por los que sufren en silencio dentro de sus casas, hospitales o asilos. Por la mujer que sufre violencia doméstica y no tiene a dónde ir. Por el joven que enfrenta la depresión y no encuentra quien lo escuche. Por el niño que es explotado, por la persona con discapacidad que no tiene acceso, por el indígena que es ridiculizado, por la persona altia y que es rechazada. Que cada persona sea acogida como hija tuya, amada, respetada y protegida. Que ningún dolor sea despreciado. Que ninguna existencia sea anulada. Que la diversidad sea vista como riqueza y no como amenaza. Señor, despierta en nosotros una compasión verdadera. Que no seamos indiferentes al dolor ajeno. Que el sufrimiento del otro nos mueva a la acción, que seamos instrumentos de tu consuelo, de tu justicia, de tu amor. Que nuestras manos abracen, que nuestros ojos vean, que nuestros pies caminen al lado de los que más sufren.
Que dejemos de señalar con el dedo y comencemos a extender la mano. Que seamos promotores de la dignidad, de la reconciliación, de la esperanza. Danos valentía para denunciar la injusticia, aunque eso nos cueste la comodidad. Danos fe para creer que la opresión no tendrá la última palabra. Danos sabiduría para actuar con prudencia y firmeza. Y danos esperanza, Señor, para seguir caminando con los oprimidos y perseguidos, hasta que todos sean libres, hasta que todos tengan voz, hasta que todos puedan vivir sin miedo. Recibe esta oración, Señor, como un clamor sincero por la justicia. Que el cielo se abra en favor de los que sufren. Que los ángeles bajen para cuidar a los pequeños. Y que tu espíritu nos envuelva, nos incomode, nos transforme, para que seamos agentes de tu misericordia en este mundo tan necesitado de amor. Oh Dios de infinita ternura, príncipe de la paz, creador del amor y sustentador de la justicia, vengo hoy ante ti con el corazón desgarrado por las guerras que azotan a las naciones, por los conflictos que dividen a las comunidades, por las heridas que rompen familias y por los muros invisibles que se levantan entre hermanos y hermanas. Señor, la humanidad clama por paz, pero muchas veces no conoce el camino, grita por seguridad, pero olvida la compasión, exige justicia, pero sin misericordia. Por eso te suplico con todo mi ser, enséñanos, Padre amado, a vivir como constructores de una cultura de paz, empatía y solidaridad. Vivimos tiempos en los que la violencia se ha vuelto algo cotidiano, normalizada en los noticieros, replicada en las redes sociales, alimentada por el odio y la intolerancia. Señor, ¿cuántas vidas se pierden cada día por culpa del egoísmo, la venganza, la ambición y el miedo? ¿Cuántos niños nacen ya rodeados de violencia? ¿Cuántos jóvenes crecen sin conocer el respeto? ¿Cuántos ancianos mueren sin ver la reconciliación de sus descendientes? En muchas partes del mundo, los sonidos de la guerra ahogan los cantos de esperanza. Las armas hablan más fuerte que los acuerdos. Las fronteras se convierten en campos de batalla y no en puentes de encuentro. Oh Dios, si todos fuimos creados a tu imagen y semejanza, ¿cómo podemos seguir destruyéndonos unos a otros con tanta crueldad? Si tenemos el mismo aliento de vida, la misma sangre, el mismo deseo de ser felices, ¿por qué insistimos en alejarnos unos de otros con prejuicios, desconfianza y desprecio? Señor, transforma nuestros corazones de piedra en corazones de carne. Concédenos la gracia de sentir el dolor del otro como si fuera nuestro. Que podamos mirar el rostro de nuestros hermanos y hermanas y reconocer en ellos tu presencia viva. Te imploro, Padre bueno, por la formación de una nueva mentalidad que vaya más allá del individualismo, del consumismo, de la competencia sin sentido. Que las familias sean las primeras escuelas de paz, donde el diálogo supere los gritos, donde el perdón cure las heridas, donde la escucha sustituya el juicio. Que en las escuelas, en las iglesias, en las comunidades y en los medios de comunicación se enseñe el valor de la empatía, esa capacidad de ponerse en el lugar del otro, de sentir lo que el otro siente, de comprender sus dolores y alegrías. Que los planes de estudio estén impregnados de valores humanos. Que los niños aprendan desde pequeños que la vida vale más que cualquier bien material, y que la solidaridad es el camino hacia la verdadera grandeza. Señor, clamo por una sociedad que priorice el cuidado. Una cultura donde lo más importante no sea el lucro, sino la vida, no el poder, sino el servicio, no la dominación, sino el compartir. Que los fuertes protejan a los débiles y no los exploten. Que los ricos abran sus manos a los pobres y no los ignoren. Que quienes tienen influencia usen su voz en favor de los que han sido silenciados. Que la solidaridad se convierta en una práctica cotidiana, y no solo en un discurso que aparece en los días de tragedia. Oh Dios de la paz, te suplico por líderes y gobernantes comprometidos con el bien común, que gobiernen con sabiduría, con ética, con capacidad de escucha y con verdad. Que renuncien a la lógica del odio, del autoritarismo, de la represión, y abracen la justicia restaurativa, la diplomacia, la fraternidad. Que se comprometan a desarmar los corazones antes de desarmar las manos, y a sembrar puentes donde otros han sembrado muros. Señor, ayúdanos a superar los prejuicios que dividen y hieren. Que aprendamos a ver más allá de las apariencias, de las culturas, de las creencias, de las diferencias. Que la diversidad sea celebrada como un don y no utilizada como motivo de exclusión. Que nadie más sea discriminado por su color de piel, su origen, su identidad o su fe.
Que aprendamos a sentarnos juntos en la misma mesa, como hermanos y hermanas hijos del mismo Padre. Imploro también por una cultura de la no violencia, activa y consciente, que rechace toda forma de agresión, física, psicológica, verbal o simbólica. Que se denuncie con firmeza toda forma de opresión, pero sin caer en la trampa del odio. Que podamos resistir el mal con el bien, transformar la rabia en lucha justa, canalizar la indignación hacia acciones constructivas. Que los activistas de la paz sean respetados y no ridiculizados. Que los gestos de reconciliación se multipliquen y no sean vistos como debilidad, sino como la forma más noble de valentía. Señor, pon en nosotros el espíritu del buen samaritano, que no desvió la mirada del herido en el camino, sino que se detuvo, cuidó y hizo lo que estaba a su alcance. Danos ojos atentos al sufrimiento ajeno, manos dispuestas a servir, corazones abiertos a la compasión. Que la empatía no sea solo una emoción pasajera, sino un compromiso con la vida del otro. Que la solidaridad no sea un evento esporádico, sino una manera de vivir. Que la paz no sea solo la ausencia de guerra, sino la presencia activa del amor. Te suplico, Dios mío, que cada uno de nosotros sea instrumento de esta nueva cultura. Que seamos artesanos de la paz en nuestro día a día, en casa, en el trabajo, en las calles, en las redes sociales. Que seamos portadores de tu luz en medio de las tinieblas de la indiferencia. Que nuestras palabras edifiquen, que nuestras actitudes inspiren, que nuestra existencia sea un testimonio vivo de tu justicia y misericordia. Y si por momentos caemos en la tentación de la violencia, de la intolerancia, de la venganza, que tu espíritu nos corrija con ternura y nos reconduzca al camino del bien. Si por miedo nos cerramos al otro, que tu luz nos libere. Si por ignorancia herimos a alguien, que la verdad nos transforme. Si por omisión dejamos de actuar, que tu voz nos despierte. Concédenos, Señor, una fe que nos mueva a actuar. Una esperanza que no se rinda. Un amor sin límites. Que seamos semilla de una humanidad renovada, donde la paz florezca en lo concreto de cada gesto. Donde la empatía cure las heridas más profundas. Donde la solidaridad transforme estructuras. Donde el amor venza todas las formas de odio. Y que, algún día, al mirar hacia atrás, podamos decir, hicimos nuestra parte. Luchamos la buena batalla. Esparcimos luz en medio de la oscuridad. Y dejamos este mundo un poco más parecido a tu reino. Oh Dios eterno, fuente inagotable de fuerza y luz, sustento de los que caminan en la oscuridad, refugio de los afligidos y esperanza de los desesperados, elevo a ti, en este momento de profunda súplica, mi corazón lleno de fe y confianza, pidiéndote que renueves en nosotros la fuerza, la perseverancia y la esperanza para continuar firmes en la lucha por los derechos humanos, en esta jornada ardua pero necesaria y justa. Porque, Señor, sabemos que el camino de la justicia no es fácil, está marcado por obstáculos, dolores y aparentes derrotas, pero también por victorias grandiosas que revelan tu presencia y acción en la historia de la humanidad. Padre amado, en este caminar de defensa de la dignidad humana, muchas veces nos sentimos débiles y cansados. El peso de las injusticias parece aplastarnos. El silencio de los poderosos, la indiferencia de las multitudes, el miedo de muchos, la persecución de los opresores y la misma fatiga del cuerpo y del alma nos llevan a querer desistir. Pero tú, Señor, que nunca nos abandonas, que eres el Dios de lo imposible, la fuente inagotable de vida y vigor, te suplico, fortalécenos. Que el Espíritu Santo renueve en cada uno la llama del amor y del coraje para enfrentar las batallas diarias. Que aunque las fuerzas parezcan faltar, podamos encontrar en ti el sustento que levanta al caído y hace del débil un guerrero invencible. Oh Señor,
danos perseverancia para no desanimarnos ante las adversidades. Que no nos dejemos vencer por el cansancio, la desesperanza o la duda. Enséñanos a caminar paso a paso, con paciencia y determinación, sabiendo que cada pequeña acción es un ladrillo en la construcción de un mundo mejor. Que la luz de la justicia, aunque titilante, sea el faro que guíe nuestros pasos. Que la certeza de tu justicia eterna nos haga perseverar, porque sabemos que tu tiempo es perfecto y que todas las lágrimas serán secadas. Padre, concédenos una esperanza viva, esa esperanza que no defrauda, que nos hace mirar hacia el futuro con ojos confiados, aún frente a las tempestades presentes. Que esta esperanza no sea una ilusión vacía, sino la convicción profunda de que la transformación es posible, de que la dignidad humana será respetada en cada rincón de la tierra. Que recordemos siempre las historias de los mártires, de los héroes anónimos, de los incansables defensores de los derechos humanos que, con fe y amor, cambiaron el curso de la historia. Que sus ejemplos nos inspiren y nos animen a seguir adelante, porque la lucha vale la pena. Señor, muchas veces la oscuridad parece tan densa que olvidamos el brillo de las estrellas. Por eso te suplico, ilumínanos con tu presencia, para que seamos luz en el mundo. Que nuestra fe se manifieste en actos concretos de justicia, que nuestra voz sea firme contra la opresión, que nuestras manos sean instrumentos de paz y solidaridad. Que, aun en medio de las luchas, sepamos celebrar las conquistas, por pequeñas que sean, y que esas victorias alimenten nuestra esperanza y revitalicen nuestro compromiso. Dios de amor y misericordia, guarda el corazón de quienes dedican sus vidas a esta causa. Protege a los defensores de los derechos humanos, a los activistas, a los educadores, a los profesionales de la salud, a los líderes comunitarios, a los voluntarios que, aunque sin reconocimiento, trabajan en la primera línea por la dignidad de sus hermanos y hermanas. Dal salud, valentía y sabiduría para mantenerse firmes. Que nunca se sientan solos, porque tú estás con ellos en cada paso. Concédele también, Señor, a quienes sufren persecución por defender la justicia, fuerza para soportar las pruebas, esperanza para seguir resistiendo, fe para creer en la victoria final. Que puedan sentir tu mano sosteniéndolos, que la luz de tu amor les caliente el corazón, y que la solidaridad de los pueblos sea un manto de protección y estímulo. Que ningún sufrimiento sea en vano, y que la libertad y la dignidad sean restauradas. Padre, te pido que hagas florecer en nuestros corazones un amor inquebrantable por la humanidad, un compromiso firme con la justicia y la paz. Que seamos fieles al llamado que nos diste de ser guardianes unos de otros, de ser voz de quienes no tienen voz, manos extendidas para quienes necesitan. Que en cada paso, por más difícil que sea, podamos sentir la certeza de que no caminamos solos, porque tú estás con nosotros, guiando, protegiendo y amando. Señor, enséñanos a descansar en ti en los momentos de cansancio, a buscar en ti el refrigerio para el alma, a encontrar en la oración el bálsamo para las heridas. Que la comunión contigo sea una fuente inagotable de renovación y paz, que nos dé fuerzas para continuar la jornada con valentía y alegría. Finalmente, Dios de esperanza, que nuestra lucha por los derechos humanos esté siempre marcada por el amor y el respeto a la dignidad de cada persona. Que nunca permitamos que la desesperación, el odio o la violencia tomen control de nuestros corazones. Que seamos instrumentos de tu paz, señales vivas de tu reino que ya está entre nosotros. Recibe, Señor, esta súplica sincera. Renueva en nosotros la fuerza, la perseverancia y la esperanza, para que con fe inquebrantable y amor sin límites, sigamos construyendo un mundo donde los derechos humanos sean respetados, celebrados y vividos por todos. Todo te lo pedimos y agradecemos, confiando en tu infinita bondad y misericordia. Amén.